kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas. Satu di antara apa yang kita sambut pada pertemuan kali ini, anak sambung tadi, matlamat, tolong diingat. Jangan sampai kita buat hanya takat pada peringatannya, tapi matlamat apa yang kita nak sambut. Oleh karena itu tadi, sambung sekali lagi dan kesimpulannya. Yang kedua, tujuan kita nak menyambut yang kedua untuk mengenang jasa dan perjuangan Nabi. Tadi nak mengungkapkan rasa cinta dan sayang pada Nabi. Yang kedua, nak mengenang jasa dan perjuangannya. Kalau kita manusia, ada orang yang berjasa. Orang yang berjasa di mata kita. Nih, minggu lepas ada satu pahlawan dari Sarawak, kanan. Dia manusia, tapi berjasa di mata negara Malaysia. Bahkan dalam 365 hari ada satu hari kita rayakan Hari Pahlawan. Untuk apa kita rayakan Hari Pahlawan? Nak mengenang jasa pahlawan. Kita setahun sekali sambut Maulid Nabi, nak mengenang jasa Nabi. Sebab dakwahnya Nabi, kita jadi umatnya, kita jadi pengikutnya. Insya Allah hingga ke hayat kita, insya Allah akan bertemu nanti di yaumul qiyamah. Itu yang kedua. Yang terpenting yang ketiga, kita merayakan Maulid Nabi. Kesimpulan yang ketiga ini, untuk kita mencontohi akhlak Nabi. Yang penting ini, akhlak dalam bagaimana? Rasulullah tadi, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Ada 10 akhlak. Ini harus pilih semuanya itu. 10 akhlak yang wajib ditonjoli menafsirkan ayat 21 surah Al-Ahzab. Tolong ingat tuan-tuan, sebut Maulid Nabi pagi ini yang paling penting. Kita datang bukan nak meraihkan Maulid, tapi kita nak mencontohi akhlaknya dan dari meniru sunnahnya, mengikut sunnahnya. Akhlak yang bagaimana? 10. Yang pertama, akhlak Nabi sebagai hamba Allah. Dalam apa? Dalam ibadahnya. Aisyah pernah sebut, ya Rasulullah, laqad ghafarallahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Wahai Rasulullah, kenapa ibadahmu rajin sungguh? Bukankah Allah diampunkan dosamu yang sudah dan yang belum? Faqala afala uhibbu an akuna 'abdan syakura. Wahai istriku, kamu tak tahu ke, kamu tak nak ke kalau suamimu jadi hamba yang bersyukur, sebab Allah sudah masukkan aku ke dalam surga bil ghairi hisab. Tujuan kita nak sambut Maulid, nak mencontoh akhlak bagaimana? Akhlak kita sebagai hamba Allah. Innama ana basyarun mithlukum. Aku ini manusia dari badan sama. Tapi tengok Nabi kalau ibadah sampai bengkak kaki. Umatnya bengkak juga kaki, gaut menyebaskan. Umatnya bukan bengkak kaki, bengkak mata. Yang pertama. Yang kedua, akhlak Nabi yang wajib kita contoh, Nabi sebagai seorang suami. Nabi suami misalnya, tadi Ustaz terangkan. Dalam apa? Dalam panggilan. Tuan-tuan, Nabi tak ada satu pun istri Nabi yang dipanggil pakai nama. Contoh, Aisyah. Dipanggil apa Aisyah? Ya Humairah, ya Aisyah. 2 panggilan. Okelah, Aisyah memang cantik. Coba sebut istri Nabi yang lain. Ada istri Nabi namanya Saudah binti Zam'ah, istri Nabi yang kedua selepas wafat Khadijah, sebelum Nabi mengistrikan wanita-wanita yang lain. Istri yang pertama lepas Khadijah wafat adalah Saudah. Siapa Khadijah? Pembantu Nabi, pembantu Khadijah yang membesarkan 4 orang anak-anaknya, pembantu. Yang ketiga, akhlak Nabi sebagai seorang ayah. Nabi bapak misalnya ayah yang teladan.
tak pernah marah, melenting, lahir anak-anak yang soleh-soleha. 3. Yang keempat, akhlak Nabi sebagai seorang sahabat. Nabi adalah kawan rapat, sahabat dekat, teman setia. Keberadaannya dinanti-nanti, ketiadaannya dicari-cari, kedatangannya disukai, kepergiannya disukai. Tuh Nabi, khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baik kamu adalah yang terbaik di kalangan kamu. Yang keempat. Yang kelima, Nabi sebagai seorang pedagang, Nabi bisnismen yang berjaya, Nabi peniaga yang sukses, walaupun dengan tanpa harus menipu. 5. Yang keenam, Nabi sebagai seorang imam, Nabi memimpin sholat berjamaah, bahkan Nabi tak pernah miss pun sholat berjamaah sampai akhir hayat. Sholat subuh yang terakhir sebelum duha wafat, Nabi masih datang sholat berjamaah. 6. Yang ketujuh, Nabi sebagai seorang pendakwah, Nabi adalah pendakwah yang berhasil. Dan karena sebab dakwah tadi disebutkan Tuhan, kita ditakdirkan Allah jadi umatnya, jadi pengikutnya. 7. Kemudian yang ke-8, Nabi sebagai seorang 7 ke-8 tadi. Sekarang yang ke-8. Yang ke-8, akhlak Nabi yang wajib kita contoh. Nabi sebagai seorang cikgu. Nabi adalah guru, misalnya melahirkan anak-anak didik yang pandai-pandai, yang cemerlang, gemilang, dan terbilang. Kenapa? Guru yang baik akan melahirkan anak murid yang baik. Yang ke-9, Nabi sebagai seorang panglima perang, Nabi sebagai seorang jenderal dalam berperang. Dalam bab gagah berani 28 kali berperang, 14 kali Nabi memimpin peperangan. Dan yang ke-10, Nabi sebagai seorang kepala negara, Nabi sebagai seorang raja, Nabi sebagai seorang presiden, Nabi sebagai seorang perdana menteri pemerintahan Islam yang pertama di bumi Madinah. Kepala negaranya, rajanya, perdana menterinya, presidennya adalah Muhammad. Lengkap package-nya. Nih, kita sambut maulid. Yang begini lah maksudnya. Yang lain itu kemudian aksesori saja yang lain. Dan yang terakhir, tujuan yang terakhir kita sambut maulid, nak mengharap syafaatnya. Kata ulama, man 'azama maulidur Rasul wajabat lahu syafa'atu. Siapa yang nak memuliakan maulid Nabi, layak dia syafaatnya. Tengok Abu Thalib. Di sinilah tuan-tuan dan puan-puan, kesimpulan dari apa yang kita bincangkan. Tujuan kita menyambut maulid Nabi